A ver, niña, ven. Ven a los ojos. No puedo. Niña. No. Que me veas a los ojos. No. A ver, dígale que me vea a los ojos, por favor. No la Que me vea a los ojos. veas. A ver, chamaco, ¿dónde estás para irte a comer? Ya, Ahorita voy por ti, espérate. hay que pegarle las patadas. A ver, veme a los ojos, niña. Veme. Eso, veme. Ahora, camina hacia mí. No la veas. Ven. Te quiero atrapar. Eso, muy bien, niña. Ahora, ¡shh! ¡Espérense que estoy hablando! Se va a comer. Se va a comer. A ver, chamacos. Yo les hablo, espérense. A ver, niña. Se me ocurre una mejor idea. ¿La quieres escuchar? No. A ver, contéstame, veme a los ojos. Sí, señor Lobo. Sí, con mucho respeto. ¿Qué te parece si tus amigos te dejan aquí y yo te acompaño el resto del camino? Ah, sí. Sí, camina, niña, camina. No. ¡De ninguna manera! ¡No la vamos a dejar sola! ¡No te separes de nosotros, Rosita! ¡Es más! ¡Ninguno de nosotros se separe! Mientras todos permanezcamos unidos, ni el señor Lobo, Veme a los ojos también tú. No. Bonnie, veme a los ni ojos. sus hermanos nos harán nada. Ay, veme a los ojos. Camina. Camina. Se ve que han aprendido muchas cosas en el bosque. Solo pongo en práctica lo que decían mis dueños. Ay, ¿te refieres a los hombres? Así es. Ellos decían que ustedes solo cazan a los que se alejan del grupo o están débiles. Esos hombres no se conforman con cazarnos, sino que además les dicen la manera de cómo salvarse de nosotros. Así ya no habremos lobos en el mundo. Está bien. Váyanse de aquí. Pero dense prisa. Ni mis hermanos ni yo les haremos daño. Pero váyanse antes de que anochezca o no respondo. Tome, señor Lobo, para usted y sus hermanos. Sí. ¿Me estás regalando un pez? No, la bolsita de ahí. Y entonces, ¿el pez es un bocadillo? Sí. Una palomita, ¿no? Es un pan. Bueno. Rocios.